South West Khasi Hills Rajo CA-ni kosako jegale niatanirangko rakan baksa lekkarangko sogare gala. Sabiside a·song gimikko je somoiba sokna man·aigen, iani gimin simsakchina gita mikrakatenga. Mande saksa chrok mitingo bijoli nanga man·enba siangaha. Lok Sabha election-o susajawa indiba kangal chogrirangna dangdikangkugen inenba Bernard Marak parakata. GNLA-ni bimungo tangka dabigipa aro Facebook account kuligipako rim·ani da·o dipet sak bongaona tangdoanga. Sagani rimchaksoa da·alsalni skanggipa koborangna, koborangko re·basoa salantian ia A·chik koborangko knasona man·enga. Koborangko an·ching da·o joljol knaengkuna. Ia chang Lok Sabha election-o susajawa indiba kangal chogrirangni namgnina chinga kamrangko ka·angkugen ine Robibar salni bako Turani MDC aro Bharatiya Janata Party-ni State Vice President Bernard N Marak iani bidingo talate on·angaha. Meghalaya a·dokni Lok Sabha constituency damgnion Bharatiya Janata Party, National People Party, NPP-ni candidate-rangna chakpaanirangko on·na tik ka·e donangahani giminba, ma·mongo iarangko tik ka·atani gimin, uamang iani bidingo talatangaha. Bharatiya Janata Party dolni dilgiparang NPP-na chakpaanirangko on·engani gimin, Turani MDC independent candidate ong·e, Tura Lok Sabha constituency-o susaskanaba donga ine, manderang iani bidingo chanchichipanirangko nikna man·skengachim. Ianike ong·genchimoba ia election-o ua susajawa ine Marak parakatahani gimin, ian manderangni chanchichipanirangko bon·atani gitaba ong·skaha. Badanggimin sal somoirangonin ua an·tangde candidate ong·e susana gita miksongenba raka ja·kurangko re·engachimba party-naba dorgastorangko on·manachim. Ia election-o susajawa indiba kangal chogrirangna dangdike on·anian angni ka·oksiani ong·ani gimin, anga kangal chogrirangna dangdike on·angkugen ineba Bernard Marak aganangaha. Manderangna namako dakna gita saksa candidate ong·gipa ong·na gita nangja. Angnade politics-ara namgipa ong·a, aro je kamrangan kangal chogrirangna ra·dona aro sakgipinrangna dakchakanirangko on·gipa ong·a. Ua namgipa politics ong·a inenba Marak aganangaha. Manderangna cholrangko on·gijani aro kangal cholgrirangoniko ra·seke ra·anide namgijagipa politics ong·a, aro iako manderang jegalna gita nanga inenba Turani MDC aganangaha. Je manderangan namgipa politics-ko basea uandakgipa manderangde an·tangtangni gamchatgipa vote-rangko tangka paisa jakkalsretani grigipa sorkarina nambata songsalna aro namrorosroroaninasa on·gen. Garo Hills-ni songadam nokadamrango manderang Bharatiya Janata Party-ko gipinrangna bate namnikbatoka maina BJP-ara kangal cholgrirangna kamko ka·gipa ong·a. Kangal cholgrirangde Modi-nan pu·onaigen maina PM Modi kangal cholgrirangna nambata janggi tanganiko on·anichi hajalni hajal manderangni janggi tanganio badingtanganirangko ra·baha. NPP dolna mamungni ku·atimgipa BJP-ni dilgipa saksani parakatani ja·man Bharatiya Janata Party-ni Meghalaya a·dokni dilgipaba NPP-ni dilgipa baksa agangrikna gita salsana skangsan re·angachim aro mikkangchi kamrangko ka·anioba Lok Sabha election-na uamang apsan ku·monge election-o susangna gita ku·monganirangko on·angaha. Minggipin koboranike ong·skenga. Citizenship Amendment Bill-ko da·o ra·gate on·angahani gimin, bang·bata manderangan jekai Khasi Student Union, KSU, Synjuk Ki Seng Samla Shnong, SSSS aro Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP dolrang Mawkyrwat dolni mijal salni bako Citizenship Amendment Act-ni kosako raken jegalenba, iani niamrangko lekkao print ka·enba jegalanirangko rakan baksa so·e galangaha. Bang·bata manderangan ia CAA-ko ra·gatjachina gita raken didianirangko on·achim. Ian mongsongbate Sarbo Sadharanna aro gipin biaprangni napsrukgiparangnasa kenchakanirangko ong·atenga inenba talatangaha. Napsrukgiparangni a·selo da·o Sarbo Sadharanni bang·bata biaprangon susingjeng ong·ani obostarangko nikna gita man·engon, iangipa obostarangko baribatatna gita kam ka·ani gitasa ong·skagen inenba CAA-ni kosako dingtang dingtang dolrang raken jegalanirangko rakengachim. Iako Bharatiya Janata Party dilgiparang ra·gate on·angskachim inenba nikna gita man·gen. CAA-ko ra·gatahani gimin Inner Line Permit-ko Meghalaya a·doko ra·gatna gita nangchongmotgen ineba uamang batanggimin sal somoirangoni dabianirangko rakengachim. Indiba uamangni dabianirang da·oda kingkingan chisokna gita man·skakuja inenba nikna man·skagen. Meghalaya a·doko dingtang dingtang dakgipa obostarang ong·anian mongsongbate gipin biaprangoniba gipin a·songrangoni napsrukbae donggiparang, mongsongbate Bangladesh a·songrangoni napsrukbae niamgri dakgipa kam ka·anirangko an·ching bang·bata changon niksona gita man·batenganigimin simsakna gitaba nangskengachim. Minggipin kobor, Garo Hills-ni bang·bata biaprangon da·ororo GNLA-ni bimingrangko ra·enba tangka paisa gilna joton ka·ronganian namen tangdobatenganigimin ia nikgipa manderangna simsakna gita nangchongmotengaha. Tangka paisako dabi ra·anio Garo Hills-o nie dongaiode, iana bateba namjabata obostana sokgen ine nikenba, mekgla a·dokni police-rang rakbata ja·kurangko ra·e, dos dakgipa manderangkoba dosi donggipa manderangko rim·na gita raken joton ka·anirangko nikna man·sikenga. Mekgla a·doko tomtom ong·anirangko da·o HNLC aro GNLA-ni bobil dolko bokotaina joton ka·gipa manderang golmal gondogolona ra·bana gita joton ka·angtaenga. Jeon GNLA aro bobil dolko bokotaiaha ingipa kattarangko knaonin bang·bata biaprangon ia bimingrangko ra·enba ramram manderangba dake dake ra·na gita joton ka·anirangko an·ching bang·bata biaprangonikon knasona man·sikengachim. Dake dake ra·gipa manderangni a·selan bang·bata changon bading chiwale cha·enggipa manderangba nosto ong·atako man·rongaba kangal cholgriana sokatronga ineba talataha. Tangka paisarangko on·na jechakenchim ong·ode bang·bata changon ia bobil dolni manderangara ba dingtang dingtang manderangara tangka paisarangko man·jani a·selo manderangko rim·sroke so·ote galna gita kamakaenatanirangkoba an·ching badingmasa somoirango nikna man·aha. Apsan daken da·oba tangka paisarangko on·jagenchim ong·ode manderangko rim·srokenba tangka paisarangko dabina gita joton ka·angsikenga. Mekgla a·doko ia nikgipa so·sringjeng ong·atani obostarangko ra·bataina joton ka·enganigimin, ia nikgipa dos donggipa manderangni kosako rakgipa ja·kurangko re·angskanagipa mekgla a·dok sorkarirang parakataha. Garo Hills-o GNLA inibangba East Khasi Hills a·jalrangode HNLC bobil dolrang bang·bata biaprangon manderangoniko tangka paisarangko dabi ra·na gita da·o rakbeen kamrangko ka·angsikenganin bangringaha. WhatsApp gita message-rangko watate mangmangba HNLC bobil dolrangde tangka paisarangko dabienga inenba badingmasa somoirango badi ka·anirangko man·soachim. GNLA bobil dolni bimingo tangka paisarangko dabina gita joton ka·a ingipao da·o dipet sakbong manderangko rimaha. Jeon skanggipade an·tangtangko GNLA aro bobil dolko bokotaiaha inenba Goira Pantora ingipa account-ko jakkalenggipa mande saksako rim·na man·a baksa uni ripeng sakgnikoba rim·na man·achim. Je manderangan an·tangtangan GNLA aro bobil dolko bokotaina joton ka·gipa inenba an·tangtangan ku·rachake ra·angaha. Ia dake ong·sikengon ia nikgipa obostao sakgittamko rim·na man·ani ja·man sakgni manderangko jerangan GNLA aro bobil dolni bimingo tangka paisarangko dabi ra·gipa ong·achim, ia manderangko Rongjeng songjinmaoniko tangka paisa ra·na re·bamiting somoi rim·na man·sikachim. Ia dake GNLA aro bobil dolni bimingrango tangka paisarangko dabienba an·tangtangko rim·a man·atjachina gitaba didiangaha. Maina ramram manderangba ode tol·e tangka paisarangko dabina gita joton ka·sikengachim. Iana skang mangmangba Kharkutta songjinmao tangka dabigipa mande sakgittamkoba police officer-rang rimenba nanga gita ja·kurangko re·na parakatachim. Iani ja·mano Siju Karkol sepanggipa biap damsao company-o kam ka·gipa mande saksako rim·srokangenba lak 50 dabigipa sakgni manderangkoba A·chik sakgniko rim·na man·aha inenba nikna man·sikagen. Ia nikgipa obostarangan mongsongbate GNLA aro bobil dolko bokotaiaha ingipao uamangko an·tangtangko chanchichipchina inenba tangka paisarangko dabina gita joton ka·ani a·selsa uamang an·tangtangko rim·ako man·atenga. Minggipin koborko knaengkuna. Da·ororo bang·bata biaprangon saa bisi gipanirangko an·ching a·songni dingtang dingtang bakrango knasona man·engon, bang·bata dingtang dingtang dakgipa saa bisirang gipin biaprangona giproengon, an·ching saa bisirangni gipanirangkode je somoioba niksona man·aigen. Iani gimin an·ching saa bisi gitalgipa saa bisirangna simsaksona nangbatenga inenba talatangaha. Jensalo saa bisirang gipgen ia somoiode an·ching sakantian naljokna gita man·jaha. Unigimin saa bisi man·na skangan an·ching an·tangtangko simsak naljokani nambatgipa chol ong·a ineba uamang talatanirangko on·angaha. WHO-ni mikrakatani gita an·ching ia bilsirangni gisepon haida saa bisini giptaina man·anirangko nikna man·aba donga ineba uamang kenchakanirangko parakataha. India a·songni bang·bata biaprangon da·o bijoli nanga man·e sigiparangko an·ching dingtang dingtang bakrangoniko knasona man·engon, Rajasthan a·dokni damsa biapo chrokmiting somoio jean silni go·olko ra·bitenba ba silni post-ko ra·bitenba chrokengachim, ua kosako donggipa silitingo nangenba sinanao ga·akaha. Ia obosta ong·ani ja·man ia bijoli nanga man·gipa me·chikko sanchakram biapona ra·angachim, indiba doktorrang siaha inenba parakatskaha. Ia dake programrango chrokmiting somoirango kosak gita bijoli salarang donggenchimode, silrangkoba go·olrangko ra·bite chrokjachina gitaba mikrakatanirangko on·angskaha. Bang·bata biaprangon ian apsandakgipa obostarangko an·ching India a·songo obosta ong·anirangko nikna man·soenga. Da·alsalni skanggipa koborrangko knatimso sakgni pilakko mitela. Adita somoini ja·mano na·simangna gnigipa koborrangko ia channel-on parakate on·atgen. Pilakko mitela.